thuan. Azanc rui Raningna Gonmei, ai hei class 9 khou rui e, kumna ai rui Red House zam khin swna pary laalou khang the. Reydau Banruangluang twna kawmei nam khou, meic riang khatni lubuan nei twna kawmei twna nganv ganv nei lungc bam khwan e. Meic riang ta alauna khou rui kapui kapu rui nrulou khwan e. Kumna kamei nkhu nruna na swna karana alauna khou rui lungc thau khwan e. Lubuan nei ta ni kapu rui nrulou khwan e tiki kata zaucsinlou khang kapui thu nai khwan e. Meic riang le lubuan nei kanei hei alauna khou rui nduang diang guangmei duangda khwan e. Lubuan neipui rui ni meic riang ta kana kahak ta kum nzianna kungna swlou khwan e. Kaniw guay taanv ruai tatmei ganv khou, thingliam dizu tatmei ganv khou tat nchamh ta nchamhna lungc guang khwan e. Zaengnei khat meic riang le lubuan nei kanei thingliam tat khang tatmei chaengluan khou meic riang rui lubuan nei ta than khwan e. Lubuan nei, nang daic thau e thei ginram thu mi tat khang ni kailuang khou milou khang tha twna than the. Lubuan nei rui ai thuan dau daic thau e thei kailuang khou milou khang de twna sa daw the. Meic riang rui than dat re, kum e thei, thow kumhmei kalun akumhmei kai gang ni bo. Lubuan nei rui mi khou tei lat sa daw ti makna, meic riang rui meic samei lat daw mak ge, ginrammei kai suanlou puni twna sa the. Khoutei meic riang rui lubuan nei ta nzian nguimei lungning nai kum, lubuan nei ni meic riang ta nzian e twmei meic riang thay the. Tingkum rambiu rap tang meic riang le lubuan nei kanei twna nganv swna lungc guang the. Kanei tuang alauna khou rui nzian guangmei riang tei akhatna sini maanpui tuang makna, khum ngai ganv khou, taanv ruai ganv khou, ngai nchamh ta nchamh ruai nchamhna lungc guang khwan e. Meic riang ni nkhu nruna na sw bam khwan sini, kalun kacha gaymei, kapum kapiang gaymei khatni kakhei kaliak gaymei nganv akhat swna lungc thau khwan the. Kailuangmei ganvsw ganvdaih guay rui khatni mansei guay rui kata chakhwang champouh swlou e. Meic riang hei Banruangluang khou thu, kalun kacha gaymei, kapum kapiang gaymei khatni talih palumhmei ganv khou zaucgay liangmeipu sw e. Kum tina kailuangmei ganvsw ganvdaih guay rui kata khangchu ganvpi khang kapahlou the. Lubuan nei ni kalun kacha gaymei khatni kakhei kaliak gaymei twna akhat swna lungc guang the. Zaengnei khat gangluanmei Muliangga twna kawmeipu Banruangluang khou tarai guang khwan e. Muliangga ni karamh khou thu kalun kacha gaymei, kapum kapiang gaymei khatni lungc gay chingkhiumeipu e. Muliangga rui meic riang ta baanv riam akhiam khang sa khou, meic riang rui ni nuhlouna riam akhiam the. Reymei khou tei Muliangga rui ngamlou kan e, kaneimei swna riam dat khou tei thu meic riang rui ngamlou dat kan the. Mi tei Muliangga rui pian makmei swna nkhamhmei khang swna riam akhiam dat khang sa kan e. Khoutei Muliangga meic riang rui ni nuhlou datna nkhamhmei swna riam akhiam dat khou tei meic riang rui ngamlou dat kan the. Muliangga rui Banruangluang khou tarai guangmei kalam akhat ni nai dat re, mi kiu thu kalun kacha gaymei khatni kakhei kaliak gay kanmei twna lubuan nei ta zauh khang guang tuang e. Tingmik gay hak mak khou gangluanmei Muliangga kapu lubuan neipui daeng khou lubuan nei ta kamauh khang la khang guang sa khwan e. Lungcsimei amaipui swna lungcthau timei thu kana aluhpui ta lungcsi ryanramei panty khou tiilung ni makna lungc gay chingkhiumei Muliangga kai tiguang khang nuhlou the. Swanmei mung khang tei lau tai lau di luai ngam pwkhou rengh pat khang dimlou the. Tiki lubuan nei thu mi lam tei akhatna sini thay mak khwan e. Muliangga rui Banruangluang khou peyna khang tarai guang katup si khwan e. Lubuan nei ni mi lam tei thay pat kahouh the. Kapui rui Muliangga le kanei ta swan khang saluailou bam the twmei thay patpui ganv khou kapui ta nungai makna nluna sa khwan e. Apui le, ai thu ginram thu mi tat ni tuang rap mak ge, khatni ai rui nzianmei asui anguimeipu ni nai taanv the twna sa the. Kapui rui nthiam han dat dat bam sini, lubuan nei rui akhatna sini nuhlou ti makmei thu kapui rui sa khwan e. Lubuan nei, nang khang gay khang de ai sw bammei hei khatni ai rui nang khou samei hei nang piu mak ge thei ai thu arana thei tat kani the twna sa the. Khoutei Lubuan hei rui kapui latpiumei ramh makna baihmei swlou dat khang thay mak khe, kumna kamei muliang ga kai guang khang nuhlou the. Zaeng neih khat meic riang le Lubuan hei kanei mikdui luan rayna zangsi ryanramei pary, ntampui lat khatni kadi kanapui lat sana lamna bam khwan e. Meic riang rui Lubuan hei anei ta anei san khou damclou ti makna khwang the twna sa the. Mi nungc kanei ta ntam khou tei meic riang rui kapna ning khwan e. Ai rui alauna khou rui nzian guangmeipui ta asei tang tu how dat ni tuang hamh the, khatni tingzin neih kei kanimei nei ta zauc nchamh dat khang meic baihmei mak khe, khatni atuang lunglat alung pary raclou napui bam mak khe twna kalungning bangna kap khwan e. Nkhu nruna na swna lungcthaumei meic riang lunglat hei Lubuan hei na rui thayna lungc guang tuang khwan e. Lubuan hei rui akai guangmei suang thu, lungcgay chingkhiumeipu muliang ga kai guangna, nungai amanmei panty khou lungc tat puni twmei chwn rui meic riang lung swmlou dat re. Lou tai lou dimei ganv guang the, meic riang ni kalau tat kan the, guliangmei, gangluanmei, ganvsw ganvdaih guay rui ni Lubuan hei ta laa khang guang the. Lubuan hei ni nkhamhmei swna meic riang daeng thu tat the tiki meic riang kalau tat kan tina kakai khou bam mak khe. Kum e tiki sangay nangna meicpui akhat lau ta khang keymeipui ta saw ariu the. Mipui khou tei meic riang khang nkhamhmei kaipat swna ntu tiilou diu khang tiilou the. Mipui tei meic riang lau kai tangpui ganv khou meic riang ta how ti makna katuang lou, meic riang lou pa khou ntu tei lou duclou the. Meic riang kala nap tu tu khang lou pa khou guangpui ganv khou ntu benglou bammei ta how lana, mi hei Lubuan hei rui the twmei thay lana, kamei Lubuan hei ta how dat nuh puni ni twna gangluan biak thangc pak lei zuan gang the. Tiki kachaeng kamv tei duc si timei thu nsa di the twmei thay lana ching akhat khou kuding lana, kamei rui nzianmeipui zanc Lubuan hei twna khwan kau ranvna kau pat the. Mi kagaeng patmei khwan tei Lubuan hei ni chuna kau ndaw the tiki mi tei meic riang rui chulou mak khe. Mi nungc tei rui Lubuan hei le meic riang kanei saw ariu dat makna ntam zut kan the. Atuang pary thu mi khou rui luaimei sw ni the. Heikumna theidauh aniu pupouc ganv khou thu, puipu lat ta ra lat e twna la e. Twna nganv kasui kanguimei nai khwan sini, meic riam phungna samtuan ringh tuan tan mak ge tu e. Kumna ntaw nganvna meic riang le Lubuan hei kanei tuang pary hei amuh makna ningtow bam e. Meic guayna ta thuanc ku the. Thank you, Miss Raningna, for your meaningful story.